Валар. Баккъала а адамо лардеш доцуш гена тоьттуш долчу хӀуманех уггаре гергарниг ду-кх хьо, ма ца вевза хьуна жима а, воккха а. Кад бу-кх хьо хӀораммо а мер болуш, некъ бу-кх хьо массара а хадор болуш, тӀай ду-кх хьо массо а шена тӀехула дехьавала везаш. Хийла жиманиг ву-кх, кхиаре дас-нанас сатесна волу, воккхачул а хьалха хьо шега кхаьчна. Хийла воккханиг ву-кх, кечдина марчо долуш дуьненахь вехаш. Валар. Кечам боцучу дуьненахь эрна хан яхийтинчарна ма ирча хьаша хилла хӀуттур ву хьо неӀаре. Ма дан хӀума а хир дац, берриге дуьнен бахам белча а хьо тӀаьхьататта. Массарна а цӀарца ма дика довзара хьо. Бакъдолуш хьоьца гергарло дезаш вацара-кх цхьа а, Делан доза лардечун паргӀато хьол тӀехь бен йоций хуъушехь. Хийла доьзал белхий ахь дех-ненах бехна. Дай-наний делхий ахь доьзалх бехна. Ма ца хаьа кхана хьо хьенан керта кхочур ду. Ма сатуьйсу-кх ас, хьо керта догӀучу дийнахь, Далла уггаре дукха дезачу хьолехь сайга кхача. Я АллахӀ, гондахьа берш боьлхучу дийнахь хьо реза а хилла, воьлуш хӀара дуьне дитар ло ахь суна. Цу валарехь а, цул тӀаьхьа долчу дахарехь а беркат де ахь суна.